Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan selamat beraktivitas buat kawan-kawanku semua. Kembali lagi bersama saya, saya Lucy DS, channel yang selalu memberikan informasi-informasi seputaran dunia pelancong. Jadi kali ini saya mau membagikan informasi yang sangat penting sekali ya buat kawan-kawan ya apa saja keperluan ketika kita masuk ke Malaysia? Jadi, untuk sebelum itu, tolong bantu like dan subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya agar kawan-kawan tidak ketinggalan informasi ketika channel ini mengupdate video yang terbaru. Ya, jadi untuk sebelum itu, aku kasih tahu buat kawan-kawanku semua, ya, untuk jalur ke Malaysia. Jadi, kawan-kawan yang pengen masuk ke Malaysia itu jalurnya banyak sekali pelabuhan. Jadi pelabuhannya itu sangat banyak gitu. Kalau untuk bandara semua bandara itu bisa untuk melancong ke Malaysia untuk jalur ke Malaysia, tapi kalau untuk pelabuhan itu enggak semua pelabuhan arahnya itu ke Malaysia ya. Jadi aku kasih tahu pelabuhan pelabuhan mana saja yang jalurnya ke Malaysia. Jadi yang pertama ya pelabuhan jalur ke Malaysia itu ke eh, di Batam ya. Di Batam itu ada dua pelabuhan ya untuk jalur ke Malaysia. Itu tepatnya di Batam Center Pelabuhan Internasional sama Pelabuhan Harbour Bay itu tepatnya di Jodoh. Jadi di Batam itu ada dua pelabuhan ya untuk jalur ke Malaysia. Yang ketiga di Tanjung Balai Karimun ya itu jalur ke Malaysia juga itu pelabuhan ya buat kawan-kawan ya itu bisa jalur ke Malaysia di Tanjung Balai Karimun. Yang keempat Tanjung Balai Asan ya, Tanjung Balai Asan itu di tepatnya di Medan. Itu jalur ke Malaysia juga itu pelabuhan. Kapal feri itu di Medan. Yang kelima di Selat Panjang ya. Di Selat Panjang itu sekarang sudah ada pelabuhan untuk jalur ke Malaysia. Ini saya sedang berada di KL ya. itu di selat panjang yang keenam di Dumai ya buat kawan-kawan ya di Dumai itu di Dumai ada jalur ke Malaysia juga pelabuhan mau lewat di negeri sembilan atau di mana itu di Melaka dia ada dua jalur itu di Melaka sama di negeri sembilan itu pelabuhan yang ketujuh enggak salah ya ketujuh di Bengkalis di Bengkalis ada juga ya sekarang ya pelabuhan jalur ke Malaysia. Sama di Kalimantan-Kalimantan aku kurang tahu ya karena jauh sekali dia. Jadi pelabuhan jalur ke Malaysia itu banyak sekali ya. Jadi biar kawan-kawan tahu. Kalau pengen melancong ke Malaysia, siapa tahu mau lewat pelabuhan situ ya. Jadi banyak sekali pelabuhan jadi enggak cuma di Batam aja. Di tempat lain banyak pelabuhan untuk jalur ke Malaysia untuk melalui Lautan ya, jadi kita memakai kapal feri. Jadi banyak pelabuhan jalur ke Malaysia. Jadi biar kawan-kawan pada tahu semua ya. Biar nggak cuma di Batam aja, di kita cuma di Batam pelabuhan untuk jalur ke Malaysia. Jadi banyak ya, ada tujuh pelabuhan yang setahu aku. Kalau di Kalimantan ada, cuma aku nggak tahu, nggak pernah ke sana. Gitu. Jalur Sumatera ke pelanrio. Tanjung Balai Karimun, Tanjung Balai Asahan, Dumai, Selat Panjang, Bengkalis. Itu jalur ke Malaysia. Jadi untuk syarat masuk ke Malaysia ya, syarat masuk ke Malaysia itu tidak ada ya buat kawan-kawan ya. Cuma kita kalau nggak ada saudara atau family ya kita wajib memboking hotel untuk syarat masuk ke Malaysia. Jadi ketika nanti ditanya ya itulah tujuan ke sana gitu. Yang kedua kita harus bawa uang jajan yang banyak ya. Contohnya itu satu orang itu harus membawa itu satu ribu ringgit gitu. Jadi semalam itu aku masuk ke Malaysia ketika di imigrasi itu ditanya bawa uang jajan berapa gitu. Jadi aku mau kasih tujuh dia ya nggak usah cuma bawa satu ribu ringgit jadi kita bawa uang itu nggak perlu uang ringgit nggak apa-apa ya kita pakai rupiah karena di dalam kan bisa ditukar itu gitu ya kalau nggak punya uang ringgit kita bawa uang rupiah nggak apa-apa itu nanti di dalam sana bisa ditukar Jadi kawan-kawan kalau ada family atau keluarga di Malaysia itu tidak perlu memboking hotel ya karena sudah ada tujuan. Jadi cuma kita harus tahu kita punya saudara atau punya family itu rumahnya itu di daerah mana gitu. Kita harus hafal. Uh, kemarin ada yang masih bertanya ya, apakah melancong ke Malaysia itu harus kita harus buat visa ya. Jadi kalau kita untuk warga Indonesia, kalau kita melancong ke negara ASEAN itu tidak perlu memboking visa ya eh kok memboking membuat visa karena sebagai warga Indonesia itu free visa atau bebas visa ke negara ASEAN banyak sekali nggak cuma ASEAN ya banyak banyak negara untuk bebas visa jadi kita itu nggak perlu membuat visa contohnya ke Malaysia sama Singapura ya kita itu bisa tinggal di negara tersebut dalam masa 30 hari cuma kan kita harus ba harus banyak membawa uang yang nggak cukup untuk satu ribu ringgit kalau kita 30 hari harus banyak minimal tiga ribu ringgit gitu contohnya lah jadi untuk informasi kayak gitu ya buat kawan-kawan ya jadi buat kawan-kawan yang pengen melancong ke Malaysia aku doakan semua sukses tanpa ada hambatan ya jadi, syarat untuk masuk Malaysia untuk jalur laut, syaratnya cuma gitu aja ya. Jadi, kalau informasi ini kurang paham atau kurang gimana, silahkan komen di bawah ya. Jadi, untuk informasi kayak gitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.